apretás y rechinás los dientes mientras duermes, tal vez no sea estrés. Puede ser sed. En 30 segundos te voy a explicar por qué la deshidratación dispara microespasmos mandibulares. Cuando hay sed, hay baja cantidad de sodio, que es la sal. Y entonces tu mandíbula se vuelve un taladro nocturno porque cuando el sodio está bajo, la neurona de tu cerebro está hipersensible. Y taparte la boca no resuelve nada. Hidratarte es la solución. Comenta hidratación y en el próximo contenido de valor te doy la tabla de hidratación personalizada.